Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna ingerlateqqilerparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Qaqortuni kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammisassaasa aqqi aajukua nuipput, Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi anngunniunnermi unamminerit pissanganartut arlallit aqqusaareerlugit Nattoralik annguppoq. Uanilu unamminermi Nattoralik siulliulluni aallartitsissasoq makitsinermi aalajangiunneqarpoq. Uani unamminermi dommeriussapput Allan Eriksen aamma Marius Jeremiassen, Kasper Bro Rasmussen ungataatungaani nakkutilliisuusoq. Takannalu Nattoralimminngaanneersoq Jørgen Nathansen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ullumi aallakaatitsinitsinni siullermi tassa unammineq B-67 aamma IT-79 ukua puljaqatigivaat. Taamaalillutik pissanganartorujussuupput aamma ukua qanoq piumaarnersut. Nummer 5-imi kiatillip marluliaqataa ullumi takoreerparput. Nagdlunguaminngaanneersoq nummer 5, Lars-Erik Reimer. Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsiorpoq. Una unammineq aamma naatsorsuutigivara sukkalaartorsuarmik unamminertut siuliat siullertut ingerlanneqarumaartoq. Aamma. Frispark siulleq Nattoralimmiit piliarineqarpoq. Lars-Erik Reimer arsamik ingerlatsiniartoq naallerneqarmat. Lars-Erik Reimer piareerpoq frisparkissalluni. Aammi. Nuka Mark Nielsenip arsaq siumooriaraa. Nagdlunguaminngaanneersup Brian Bernhardsenip attoqqillallunga anisereeraa. Arsaq aallartinneqarpoq. Soorluuna arsaq sukkangaatsiartorsuarmi uani unamminermi ingerlanneqaqattaarniartoq. Kakkaak. Niklas. Niklas Johansen. Johansen. So. Måli toraarluarlugit aajuna arriillisinneri takulerparput. Nuup nalunavianngilaa kalaallisut qanoq taasarnerat. Qanorpiaq taaguuteqartinneqarnerpoq. Ila oqartarput ulikkaakkaangooq. Aap. Kisianni qanorpiaasimaneq. Nattoralik. Periarfissarsiorpoq. Aamma frispark aappaat. Suu. Nattoralimmiit piliarineqarpoq. Assut. Aamma taanna akuerpasippaat assortornagu pipput. Timikkut unammineq uani aamma. Arsaq uninngaqqissaartussaagami isimminneqartigani. Kakkaak. Aamma frispark pingajuat. Taanna isumaqatigivallaanngilaa, kisianni tunuaniit sakatsinerit taakku immikkut isiginiarneqartaramik ukua sanileriillutik sakatsinerit taakku sammissaannerit aajuna. Minutsit marluunngitsulluunniit ingerlaneranni frisparkit pingasut pilersinneqareerput Nattoralimminngaanniit, taanna eqqarsaatigilaartariaqassuaat. Nattoralimmiut. Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Aammalumi aqqalunnguilluinnarlugu Lars-Erik Reimer. Arsarnerup aallartinneraniit Nallunnguup arsaq tigumminerujussuuaa. Suu. Minutsit aappaa affaq sinnilaarlugit ingerlariiginnartoq. Periarfissarsinnaalluinnarput. Sukkasuut uani unamminermi arpasaqatalaavissorniarunarput. Taamaappoq. Aamma malunnarami arsamik tigumminngitsut nikerartarnerat uani unamminerup aallartinnerani malunnartorujussuuvoq. Assersuisut sukataartillugit aamma arsamik tigumminngitsut nikerapallattarnissaat pingaaruteqartarami. Paamiormiuni qatanngutigiit pingasut uani arsaqataapput Alex Hermansen, Kuluk Hermansen aamma Nick Hermansen. Taava aamma alutornaqutaalluinnartoq nummer 20 kiatilik Henning Rothaus Olsen. Nummer 20 kiatilik. Tassaavoq ataataasoq nummer 8 kiatilimmut Nicky Olsenimut. 14-iinnarnik ukioqaraluarluni inersimasunik pissartanngorniuteqataavoq Nicky Olsen. Inuusuttut assut kinguaariinni tulliuttuni akisussaaffimmi tigusiartorneranni malunnarpoq. Nuannerpoq assut takullugit. Suu. Atit nutaat aamma piginnaasaqarluarlutik qangali peqataasartunut unammillerluarsinnaallutik takkussuutilersut. Tassa massakkut Nicky Olsenikkut ataatanilu baanimi arsaqatigiipput nummer 20-lu. Nummer 20. Henning Rothaus Olsen. Rothaus Olsen. Olsen. Nummer 8, nummer 20-lu. Ja. Aamma taakkuulluni misigisaq immikkuullarissaaq. Suu. Massakkut minutsit pingasupajaat ingerlareerneranni arsariaasiat takusara siulleq tassa Nallunnguaq, aat. Nuka Mark Nielsen. Isertitseriaraluarpoq, måli tunniorlugit. Pilersaarusiamik tunuatungaaninngaanniit Nallunnguaq arsamik ingerlatsilluni nammaassiniarsarinerupput. Taava Nattoralikkormiut ima siumut, målininngaanniit siumut arsamik ingeriussinngikkuni aqitsillutik nammaassiniarsarinerullutik. Taakkua holdit assut immikkut pissanganarput. Assigiinngitsorujummik massakkut aallartikkami. Eqqaalaassuara anguniuttoqarnerani maani Sermersuup Kommuniani. Nattoralik B-67-imut ajugaanikuummat. Taavalu aamma IT-79-imut 3-3-mik naligiinnarnikuullutik. Suu. Taamaattumik pissanganarpoq assut. Unammersuarnerit maanna naggataarneqarneranni Nattoralik Paamiuninngaanneersoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Nallunnguaq pisarnermisut tunuatungaaninngaanniit periarfissarsiorlutik aallartipput. Bernhardsen. Sianinngaanniit saamimminik isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik. Alex Hermansen måliminngaanniit ingeriussilluni siumut. Tunniuteriaraluaraa iluatsinngitsoq utersaaginnarpoq, tigorpippaa. Nukkaminut Kuluk Hermansen. Tassa Kuluk ukiuni kingullerni Nattoralimmi aquttuusutut takullattaasarparput, aamma massakkut takortipparput. Anføreriusoq. Arsalerillaqqittaqaaq Kuluk aamma ungasianinngaanniit isertitseriallaqqittorujussuuvoq. Aammalu arriinnani. Nallunnguaq. Minutsit tallimassaat maanna ingerlavoq, suli isertitsisoqanngilaq. Kuluk arsaq. Nalingeeqqaat suli. Suu. Nattoralik Unamminerup aallartinnerani Nagdlunguaq arsamik ingerlassinerusutut inissisimalaariarluni maannakkut nattoralik unamminermut soorluuna pulammaakkiartulersoq. Unammisut tamarmik paarlatsissamaateqarluarput. Suu. Pingaaruteqartorujussuusussaagami unammersuarnerit ingerlanneqarneranni paarlatsissamaateqarneq. Una unamminertuut tamaviaarfiutigisumik unamminerit tulliuttut ingerlassappata paarlatsissamaatit tamarmik pisariaqaleriaannaagamik. Suu. Tassa frisparkertussanngortinneqarpoq nattoralik. Nagdlunguup frisparkiaa siulleq massakkut. Qanormita naammasseriassavaat. Teqeqquaninngaanniit nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Henrik Inde Steenholdt. Iluatsingajavilluinnarpaat nattoralimmi. Arsaaffiup sinaaninngaanniit ilummut Lars Erik Reimer aallartitsivoq. Tassa malunnarpoq aamma Nagdlunguakkut inuusuttorpassuarnik nutaanik imaat sassartitsisut. Aamma. Taakku ilagilluinnarpaat normu 6-imi kiatilik Brian Bernhardsen. Taamaappoq. Inuusuttunnguaq assut arsalerillaqqissoq. Arsaq attorneqarmat una frisparkiutinneqanngilaq. Dommerilli Allan Eriksenip Kaali Lund Mathiussen oqaluukkallarpaa aajuna. Kaali aamma sukataallaqqittorujussuartut ilisarisimavarput. Aamma ataasiarani unammersuarnerat naammassineqarneranni akiulluarnerpaatut silami arsaannermi toqqagaasarnikuuvoq. Suu, aamma illup iluani. Nalingeeqaat. Suu, assut. Unammisut. Massakkut immikkut ittunik aqutsisunik suli inissittoqanngilaq. Imatut. Kisianni Nagdlunguup arsaq paarinerusarpaa. Kisianni imatorujussuaq ulorianartunik periarfissanik ammaassinik ajorpoq. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Saamiugami, saamimminut inissikkusuttaramiuk. Suu. Isimmeriagassani. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu Kaali Lund Mathiussen iserteriarsinnaavaa, arsarlu eqqorluarpallaanngilaa. Kaali ukioq manna isikkamik arsaannermi annikinnerunaartumik sungiusarsimanerarpoq, tassa Avannaata Qimussersui ukioq manna ingerlanneqartut Ilulissani annguttuuffigisinnarlugit peqataaffiginikuugami, taamaattumik qimusserneq aallukitsingaatsiarnikuugamiuk arsarneq tunulliusimaaleriarlugu maannakkut ilisarnarseriivilluni ilaavoq. Suu. Kiatimi normoqarpoq Avannaata Qimussersuini unammeqataagami. Normu 14-inngorluni. Taannalu kiatip normua inuttaata soorluuna allamik taarserusunnaajoraa. Suu. Taamaattarami unammisartut. Suu. Normunnaaqartaramik. Immaqa soorlu Lars Peterkut. Tassa uanga normu 14-iusaraluarpunga. Kaalilu ilagissagaluarussi kinamita ilaa 14-iussagaluarpoq. Uanga. Arsaq eqqorneqarmat frisparkiutinneqanngilaq. Kaalilu ilagittarnikuuvoq. Nunanut allanut unammisartuunerlaat. Aajuna frisparkiusussatut Paamiormiut arsaq attorneqarpoq, taamaattumillu frisparkiusussaanani. Suu. Taanna assigiinngissut maluginiagassaasarpoq. Aamma dommerit malinnaaqqissaarnissaat tassani pisariaqartarpoq. Uisoreriarnerup piluinnaani arsaq attoqqillanneqarsinnaavoq imaluunniit dommerip isigisaanut asseqqalaarlugu nikorfasoqarsinnaavoq, taamaattumik ilaatigut aalajangerniarneq nalornisorutaalaartassappat tupinnanngilaq. Aputsiaq Jakobsenip arsaq isuanut anisimmagu teqeqquaninngaanniit nattoralik arsamik aallartitsivoq. Aputsiaq Lars-Erik Berthelsen. Reimer. Noah. Carl Peter Schmidt aamma maannakkut isersimatinneqarpoq. Aammalu nummer 9 kiitilik Aputsiaq Gabrielsen. Ajunngivissumik Brian Bernhardsen aallaraluarpoq. Tunniuteriakkanilu iluatsinngitsoorlugu. Qatanngutaa Brua maannakkut iserpoq. Nuka Mark Nielsen. Nielsen. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Naligiissuarput. Suu. Aputsiaq Jakobsen avalalluarallartilluni isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarneq akornuserpaa. Tassalu. Aana isertitseriarnissamut periarfissanngaatsiarsuugaluaq. Nattoralimminngaanniit Henrik Inda Stenholm. Periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq. Milo Mathiesen. Aamma iluimut kiatilik aamma Nagdlunguarmiut maannakkut isersimavoq. Taamatut ingerlaannassagunik pissanganavimmik una unammineq naammassiartorniarunarpaat. Tassa taamaappoq. Suli massakkumi isertitsisoqanngilaq. Minutsit arfineq-pingasut qulingiluanngulersut ingerlareersut. Unamminerni siuliini takusatsinni minutsit arlaqanngitsut ingerlareeginnartut isertitsisoqartarami. Suu. Maannakkut minutsit qulinngulerpaat naligeeqalutik. Lars-Erik Reimer. Milo Mathiesen. Lars-Erik. Saamiminut inissippaa. Lars-Erik Reimer. Tassalu saamianut inissikkuni arsaq. Tassa Lars-Erik saamiata tungaanut aallaraangat assigiinngikkaanni tassa ulorianarsinnaasarami. Lars-Erik Reimer isertitsisoralugu Nagdlunguaq siuarpoq 1-0. Aajanalu tassa isertitsisoq takuneqarsinnaavoq. Aamma iligiinni qitiusutut inissisimasarami. Suu. Tupinnanngitsumik anføreriutinneqarpoq. Aallaqqaataaniit Nagdlunguakkut periarfissarsiussillutik aallarteqqipput. Tassa ukiup matuma ingerlanerani sungiusaammik unammilaarnissamut Nagdlunguarmiut imaluunniit unammivinnermi periarfissaqartut marlussoriarlutik siullermik februaarip qaammataani KNI Cup Ilulissani ingerlanneqarmat. Tassani unammisaqattaarnermi peqataapput. Taavalu marsip qaammataani futsalimi inersimasut pissartanngorniunneranni angunniuttoqarmat. Tassani aamma unamminerit arlallit aqqusaareerlugit. Tamakku aamma unammersuarnerit inaarutaasut takkutinnginneranni unamminivinnik misiliisimanerit assut iligiit ilaannut iluaqutigineqartarput. Aaqqitassat takuneqarsinnaalersarami aatsaat misiliivilluni unammivilluni unamminermi. Ulrik Hermansen. Aamma arsaq attorneqarsimanngilaq Nagdlunguarmiunit, taamaattumik målip saavaniit Aputsiaq Jakobsenip aallartippaa. Minutsit qulingiluat sinnilaannguarlugit amigaataapput uuminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Eqqassiallattuusilaagallarput. Angiinnannguaq nippaativillugu sukaallassajunnersupput. Aana. Tassa Nagdlunguakkut isertitseriarnermi kingorna arsarneq paarisutut isikkoqartilerpaat aamma aallartikkamiilli arsaq paarinerullugu aqunniarsarinikuugamikku massakkut taanna attatiinnarpaat, Nattoralimmiu utaqqimaarnerulaartut. Kaali Lund Mathiussen isertitsivoq. Vissumik tunniunneqarpoq Lars Erik Reimeriminngaanniit pasippoq. Aap. Nattoralimmiut timeoutimik piumasaqarput. Arsaq Nattoralimmiit aallartinneqartussanngorluni. Inissippat tassalu målerfigitinnerup kingorna taama pisoqarmat team timeout Nattoralimmiit piumasarineqarpoq. Nuka Marke. Saassussinermi stresserpallaartorpugut arsaq tuteqqanerulaarlugu arsartariaaserpajunngikkaluarpoq. Forsvari sakkortunerisinnaavugut qaninneralugit. Utaqqivallaaratsigu ungasippallaalaarlugit. Aamma siuaqqalaarnermi immaqa taamuteqqallaarnermi. Aap. Ila siuaqqavallaartoq taamaalillutik arpatseqattaaramiuk. Aamma. Ila matunerulaarnissaaq taanna. Taanna kisianni eqqaasassaq annerpaaq saassussinermi arsaq tuteqqanerulaartigu. Qaa, iluatsikkit iluatsissuugut. Qaa, sulerujussuaq. Suu taanna Nattoralimmiut eqqartugaat paasinarluarpoq. Nagdlunguaq tunioraannissamut inissaqartinnaveersaagassaagami. Suu. Ukua iligiit taama imminnut sungiusimatigitillugit qaninnerusumik paarineqartariaqartut Nattoralimmiut isumaqatigiissutigivaat. Aamma namminneq oqaatigivaat tassa iluatsikkuni iluatsikkumaartoq aamma arsarnertik naammagisimaarlugu oqaatigivaat. Taamaallaat taakkua iluatsinngitsoortaakkatik aaqqinnissaat siunniuppaat. Aamma annikitsuaraannannguaq amigaatigilaaqattaaramikku. Suu. Arsap apuutivinnissaanut. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Nagdlunguarmiut isertitsisorivaat Lars-Erik Reimer aamma Kaali Lund Mathiussen. Ullumi siusinnerusukkut B-67 IT-79-imut ajugaanikuuvoq. Pointit pingaarutilerujussuit tassani pissarsiaralugit. Arsamik tigumminngitsut nikerarnissaat pingaaruteqartarami. Suu. Uluk Hermansen aatsaaginnaq tunisassaarukkaluarpoq. Arsamik tigumminngitsut nikerarnerisigut tunisassaat amerlanerulersaramik. Kaali Lund Mathiassen periarfissarsior aammalumi. Oo, iluatsingajallaamik. Frisparkiuvoq. Frisparki. Aappassaa Nagdlunguamut ila. Nukkilisinnguatsiaramiuk uani arsap siulliuniarfiginerani aajuna takussavarput. Tunnermini nukkilinnguatsiarami. Nattoralimminngaanniit nummer 8. Nicky Olsen. 14-inik ukiulik. Aamma timersornermut malinnaasut ateq Nuka Mark Nielsen ilisarissajunnaarsivaat. Nuka Mark suleqarnermut pikkorissorujussuuvoq. Siornatigut arsarnerit Narsaminngaanneersoq sinnerlugu unammisartuunikuuvoq. Nunanut allanut unammisartuunut aamma suleqarnermi aqqusaarnikuullugu. Tassa Nagdlunguakkut tunioraanniarnerminni ajornartorulaarlutik anisippaat massakkut minutsit 13-it sekundillu 30 ingerlareerneranni. Nagdlunguaq marloraarluni siuaqqasoq Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Sinaaninngaanniit Nattoralik isertitseriaraluarput. Måli toqqarsuaraluarpaat. Arsalerillaqqittorpassuit isertitsiarnersoq periarfissaq. Aamma. Aputsiaq Jakobsenip assersualaarpaa. Aputsiaq Gabrielsenip. Jakobsen. Gabrielsen. Målimiittoq. Nå, målimiittoruna. Aap. Aap. Nuka Mark isimmilluaraluarpaa målip toqqarpallaarnagit. Måli isertoq siulleq qularnanngitsumik Nattoralimmiut qiimmaallatigissaqaat. Carl Peter Stridtip iluatsinngilaarmagu. Tassa Nattoralimmiut malunnartumik sukaallallutik aninnguleraluttuinnaraluarput målinut. Kisianni aamma illuatungaani Nagdlunguakkut måliminnik illersuilluarnermik aamma ajornartorsiunngeqattaarput. Tassa sassasinnerullutik Nattoralimmiut massakkut pileqqagamik Nagdlunguarmiut uippakajaartinnerulaalerlugit arsaq annaasaqattaartuulerpaat Nagdlunguarmiut massakkut, taamaalillutik Nattoralimmiut imminnut periarfissarsinerullutik ingerlalerput. Tarik periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngereersoq. Arsaq anisinneqarmat sinaatungaani taama aallartitseqqissapput. Minutsit tallimat sekundit 25 amigaataapput muminnissamut. Måli marluk nikingassutaagaluartut imminnut unammilluaqimmata aamma soorlu uani takugipput. Suli mumereernermi unamminissaat pissanganartorujussuussaaq, arsaq tallimik attorneqarpoq. Tassuuna Nagdlunguarmiut unioqqutitsinerisa pingajuat. Arsap qummut tamminnerani talliminik attoramiuk. Tassa minutsit kingulliit ukua Nattoralikkut sukakkaluttuinnartut malunnarpoq. Taamaallaat taanna arsaq målinik apunniarnissaa amigaatigilaannginnarpaat. Amigaataat annikitsuararsuugaluarpoq. Soorlu una aamma malunnalaartartoq Nagdlunguaminngaanniit Kaali Lund Mathiassenikkut Lars Erik Reimerilu anigaangata holdimut sunniutaat amigaataalertarpoq. Aamma ukua misilittagartummata tupinnassanngilaq isersimagaangata Elisa. Toqqissisimanarisigaat taamaattoqarnera. Suu. Lars Erik Reimer. Sukanneqarnermi kingorna pingamigut annerunaraluarpoq. Aamma ajunngivissumik. Ajunngivissumik. Iserteriaraluarpaat. Nummer 11-mik kiatilik Nattoralimminngaanniit Jørgen Nathansen. Iserteriaraluartoq iluatsinngilaq målilli uniorlugit. Tassa periarfissanik takkuttoqaqattaaleqqavoq imaattumik Nattoralimmiunut aamma malunnartumik. Timi atorlugu imminnut unammilaavissortarput. Suu. Taamaattumik taarlatsissat isersimatillattaanissaat unamminerup naammassiartornerani pingaaruteqaleriartussaajunnaarsivoq. Minutsit 20 immaqa tusaannarlugit sivisoorujussuanngillat kisianni nalunaaqutaq unitseqattaarneqartarami. Arsaq annerani taamaattumik minutsit 20 tamaviaaginnavilluni arsaanneq. Timimut imaannaanngitsuuvoq. Unammisussat tulliit Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqata missaani immaqa kingusinnerulaartukkut aallartittussat tassaapput Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, tassa kommunit sanileriit taakku ullumikkut siullerpaamik takusussanngorpagut unamminermi tulliuttumi. Kommune Qeqertalimmiut Kussak kiisalu Qeqqata Kommunianinngaanneersut Aqissiaq. Nuka Mark Nielsen arsamik aallartitsivoq, minutsit sisamaajunnaartut muminnissamut. Team timeout. Nagdlunguarmiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Taava tusariartigu suna oqaluuserineqarnera. Kisianni uagut koncentrationeqqat takkiartulerpara. Taamaassanngilaq. Dommerit sunerat ataasinnguamilluunniit susinnaannginnatsigu nammineq arsarnitsinniitta. Ila allanngortissinnaanngisagut taakku susinnaanngereeratsigit. Aallaqqaammut qiimasumik arsarneq taanna nassaariqqilaaginnartigu chancemik ujarleqattaarluta. Ila allanik pisunut qinngarnartunuunngitsoq. Koncentrationi katannera pissutigiinnarlugu målertissanngilagut. 100% fokus forsvarimi ataatsimillu ilaqqinniarsaraluni saavani. Taava, ila. Piumasaqaat, piumasaqaat erseqqissoq. Suu, sarippuassi. Uani immaqa inuttaa taalluinnarlugu Lars Erik Reimer annersinneqarnermi kingorna dommerinut naammagitaalliungaatsiaqattaaleraluarami ima sungiusaasuata piumasarivaa tamakkua allanngortissinnaanngisaat nukinnik atuiffiginagit arsarnertik namminneq imaattussagaat. Anorma. Arsarnertik nakkutiginerussagaat. Ja, nakkutiginerussagaat. Målimi arlaannik kigassutaagaluartut suli naligiittorujussuupput. Taama. Qanorluunniit pisoqaannariaa uani unamminermi. Aamma. Minutsit 20 tulliuttut sivisupput. Muminnermi målinik marlunnilluunniit kinguaqqagaluarneq mumereernermi allanngorluinnarsinnaasarami. Niels Thomsenip aamma eqqaavaa fokusi qanoq arsarnermut fokusi ima tammariartornerani aamma Nattoralimmiut chancit periarfissani pissarsillattaalertut taamaammat aamma nalunngisimavaa imaattoq Niels Thomsenip. Tassa taanna iluaqutaasarami sungiusaasoq ungataatungaaninngaanniit pisunik naliliilluarsinnaasoq pingaarutilerujussuuvoq arsartut piginnaasaasa pinngisamik pitsaanerpaaffimmiitinniarnissaannik. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Uu, måli aamma tassa. Attoqqillanneqarsimavoq. Ajunngivissuminngaanniit saamiata tungaanut aallariariarluni isertitseriaraluarpoq Lars Erik Reimer. Nuka Mark Nielsen. Aamma isertingajalluinnarpassi assorsuaq isimmissillaqqippoq Nuka Mark Nielsen nummer 12. Aamma måli napasua eqquinnarlugu. Qanilliartuaarusaarpaat. Suu, tassa. Malunnarpoq qanilliartorusaaraa Nattoraliup. Lars Erik iliminut aamma piumasaqarsinnaasarami. Suu, aamma. Nuilluni tunisassanngornissaa. Nipituumik kissaatigerpaluppaa. Unamminermi uani immikkoortumi siullermi naammassineqarnissaanut. Minutsit marluinnanngorput. Aammalumi tassa Nattoralik isertitsivoq. Unammineq naligiiffioqisoq suli naligiiffiuleriaannarpoq. Tassa pissanganartua. Tassalu Hans Gabrielsen isertitsimmat Nattoralik ataaseraarpoq. Tassa qularnanngitsumik Nattoralik isertitseriarnermi kingorna qiimaallattussaagami aamma taamaammat kampi unammineq pissanganarsigaluttuinnarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Unioqqutitsinerit sisamaat Nattoralimminngaanniit piliarineqarpoq. Niklas Johansen Nagdlunguaminngaanneersoq arsamik aallarusserialersoq asserneqarmat. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Taama naligiitsigalutik mumereernermi arsaanniarunik nuannivimmik una unammineq naammassiartorniarunarpaat. Aa, tassa taamaappoq. Unamminerit siulliit målitigut nikingaffiungaatsiareersut. Ullumikkut aatsaat taama naligiiffiutigisumik takuvugut. Ullut tulliuttut aamma pissanganassaqaat una pulje eqqarsaatigalugu. Aqagu B-67 Nattoralillu unammissapput. Taakku nalunaaqutaq pingasunut unammissapput. Kiisalu Nagdlunguaq aamma IT-79 nalunaaqutaq arfinermut aqagu unammissallutik. Nattoralik periarfissarsingajalluinnarput soorlu teqeqquaninngaanniit. Immaqa arsap avammooriarnerani attoqqillalluisuanut anisissimagunarmagu. Aap. Taamaasillutik Nagdlunguarmiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Minutsi ataaseq sekundillu 15-it amigaataapput. Timi atungaatsiarneqarpoq uani unamminermi. Minutsit 20 siulliit taamarujuk ingerlarsuinnaq uku unammigamik tamarmik qasujaappaseqaat. Suu. Assut. Arsaq attoqqillanneqarpoq. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Dommerit akerleriimmik siggarput. Nattoralimmiut kingulliulluni arsaq attoqqillakkamiuk. Aarit. Inuusuttaat appakaatinngujuuleraluarpoq. Målmandi uani ilaatinneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Tunisassatut inissisimagami. Nagdlunguarmiulli arsaq ingerlappaat. Tassa arsaq annaaneqarniariartoq sukkasuumik Nattoralik arsamik saassusserisaartarpoq. Sekundit 44. Taamaallaat amigaataapput. Aammalu tassa. Aamma una. Naligiissutaasumik Nattoralik isertitsivoq. Tassa taakkua Nattoralimmiut pikkoriffigigamikki siumut aqeriarlugu taava siulliuniaffigalugu niaqqumik ajornanngitsuarannguamik qeqqanooqqikkamiuk isertippaa. Tassalu Peter Kleist Møller Nattoralimminngaanneersoq isertitsimmat unammisut naligiilerput tamarmik marloraarlutik. Tassa qiimmakkaluttuinnarput. Nattoralimmiut nippattarput. Qiimmakkaluttuinnarput. Unammisatik akornuserluariarlugit nipituumik suaartarlutik imminnut qiimmassoqatigiittarput. Nattoralik sanaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Nagdlunguakkut aallartinniutaa sukataangaatsiaramik Ingiarsaariniarsaaralutik sassasittorujuullutik. Taamaalillutik immaqa aamma nukissaat uani immikkoortumi siullermi imaat. Qanoq killeqartuuleqqapput aamma muminnissaq soorluuna utaqqiinnalertooqqagaat. Aammami tassa sekundit tallimaannanngorput. Tassalu dommeri siggarpoq. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. Tamarmik marloraarlutik minutsit 20 siulliit naammassivaat. Nallunnguaq siulliulluni isertitsivoq Lars-Erik Reimer isertitsisoralugu. Tulliulluni Kaali Lund Mathiussen 2-0-imut isertitsivoq. Taava Hans Gabrielsen Nattoralimmiut isertitaani siullermik isertitsivoq. Taava tassa minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maanna piffissaqarput. Muminnerannilu maanngaanniit nipangersaleriarluta mumereernermi unammineq pissanganarsinnaalluartoq aallartileriarpat malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoraluit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.